Mis maa see on? Ühtki mäge siin pole, kuid metsade ja laukasoode kõrval moodustavad just põllud olulisima osa Eesti maastikust. Pasv on üks suurimaid tegijaid maailma põllumajanduses, ent kampaaniaga soovis Pasv tunnustada just neid, kes tihti pildile ei mahu, põllumehi. Niisiis küsisime, kuidas panna inimesed päriselt põlde märkama. Kartulid Vabaduse väljakule, kartulid päevalehtede esiküljele, ei. Kunst põllule, jah. Kampaaniaga Kultuuripõld tõime põllu tähenduse ja tähtsuse Eesti kultuuris nähtavale ning lõime mängulise ja kaasahaarava põllugalerii, mis laius tõepoolest üle kogu Eesti. Eesmärgini jõudmine nõudis põhjalikku planeerimist. Kas Laikmaa on kunagi põlde maalinud? Või Konrad Mägi? Muidugi on. Kaasasime kunstiteadlased, otsisime kunstiklassikas teosed, kaardistasime tänased põlluvaated ja istutasime kunstiklassika Eesti põldudele. Hoolikalt paigutatud molbertid ja infotahvlid värvipalettidel muutsid põllud kultuurilisteks maamärkideks. Lõime kultuuripõld.ee veebilehe ning maalikaardi, kust leidis infot kõigi põllumaalide kohta. Iga põllumaali küljes oli värvipalett, millelt sai lugeda nii maali kui põllu kohta. Ja tulemused. Sisse tallatud rajad iga molbertini kinnitasid. Inimesed märkasid, peatusid ja võtsid aega, et põldudele päriselt pilk heita. Seda kinnitavad ka jagatud pildid digipõllul ja kohalikud kogukonnad, kes võtsid maalid omaks ning tutvustasid neid suvel kui oma piirkonna vaatamisväärsusi. Kultuuripõld ei reklaaminud lihtsalt tooteid või teenuseid, vaid tuletas meelde, et põllumajandus on osa meist ja meie kultuurist. Eile, täna ja tulevikus. Ja mis sai põllumaalidest? Jaanuaris toimus Eesti Rahva Muuseumis Pasvi talvine konverents. Selle kõige meeldejäävamaks hetkeks kujunes heategevuslik oksjon, mille tulu annetati Vähiravifondile kingitud elu. Põllumehed muudkui panustasid ja nüüd ehivad põllumaalide reprod mitme Eesti suurtalu seinu. Jah, kultuur on põllul ja põld on osa kultuurist.